Oni abulang ichigo na singin kuwa. Ni sakiri muni sana lagi sote hanigi na mata-mata. Membalata na numuni lau lesu kina anravale na sungu-sungu niga sini uli tauki. Ai be kimni no kanda oni a waita bichigo na kena sunguti na soli wa na matakan hindai. Kim dona doni libu sa kirisa chu mandona vito saki. Na vivo tunloa. Ngandre bisa chu na kena wonon roi na libu ni sa ndresar boto tolo malolo sambuto sa chu mai na bonua. Sabi na sa adamani tukutuku ni sa ndasema tale ki hurhura. Sa kira misa sema mai na mati serga trapo. Lingo miti una boni ni binaka vir na luvenda era tigo mai na tokola loma. San lagi bonga saragi na uli buno mai rimoni. Na bonga ni dumo ni turang kina marama. Boni ni binaka vir na luvebiti era lagi vingra bitigo na mati valu. Tigo mai siria na ngaunongo. Satini timo di lutu. Ke simi tokalo verga ba kene ve chope kurselili. Watala kene vera nanda soti aritigo nandalana vinu kumai senai. Ena bamba singa kambani nei laulawa nei private mata ilutu. Ena vata nilang seri. Ersa tubo sa atu kena turanga kena marama. Ena velutu no sorry. Da kinda bugir manda nendona bosa solebu. Do birna mata seri sim do yali na lang seri solebu ni embakin da bobi nakan yerti utale. Ena embakingo. Na mata seri ni velutu lebo no sorry. Ena velu takini tale rokotu imbau.
sana vosa sole na volevo na makaserni velotu no suri na velu takeni tale rotu imbau na non rai soli walunan rautin karunan dola tolu sanga vulgalim na kena sendi na volevo na sere na volevo na soli taltinga mena non rai soli na kanda na buguni vale non ravale nanga selebu e wasi ni India e ronan ronan dola na soli mai ya sawa yanta e ronan ronan dola ndo sataram dana kena vo nak na volevo na soli en duruma yendo na kanda go na wasi ni solo se langa sere ndondua na kanda na boy tebe ngo meli ngani udi nda kinda boy komanda ndo na vo so levo o meli na langa gibe kende ndo na sere ka bola o George Frederick Handel na rongo di ko ni na kamilina Thou art gone up on high. Let captivity captive and receive but gifts from men, even for thine enemies, even for thine enemies. That the Lord God might dwell among them, that the Lord God might dwell among them. Thou art gone up on high, thou art gone up on high, thou hast led captivity captive, thou hast led captivity captive, and received gifts from men, even for thine enemies, for thine enemies. That the Lord God might dwell among them, that the Lord God might dwell among them. That the Lord God might dwell among them, might dwell among
Dona voce sole na vole usar melingani udi na vole una numni dau kina itabi mai gravi en langa sere ni sole uni mboso vidi. Why do the nations so furiously rage together? Why do the people imagine a vain thing? Why do the nations rage so furiously together? Why do the people imagine a vain thing? Imagine a vain thing. Why do the nations so furiously rage together? And why do the people, and why do the people imagine a vain thing? Why do the nations rage so furiously together, so furiously together? And why do the people imagine a vain thing? Imagine a vain thing. And why do the people imagine a vain thing? The kings of the earth rise up, and the rulers take counsel together. Take counsel. Take counsel together against the Lord and against his anointed, against the Lord and his anointed. Dosana voce sole na vole usar meli ngani udi na vole una numni tabi kina numni dau na nono soli ronan raunan dolan dosa talamadana bobi nak na vole una sere na vole una soli. Wama masunga kibe kemnene tumu nanda be susu ni sa lutu tiu mana buto ni alo na ko irani soli merangaran. Songo ya chigo lumai suba ni ko sa biada na banan rauna ngone sa chigo berno bisa. Pero sa tao madalo tu na uno retu ke na tumu. Dan ita kanina singine na na songo ya voido ritingo na fun ball pa ke turaki. Nas.
Ersa semata na pata ni langsere na mata ser ni velu tu enarere menda kinta bagira mandana dono voz solevo. Mata ser ni velu tu narere na langa kibekenda na sere kiemi ridima en velu taki ne semisitambu. Lord of Lords, wash away my sinful ways. Show me the power of your love. Lord of Lords, shine your light through my days. Show me the power of your love. Hear me, Redeemer, send down your love to cleanse my soul. Lord, hear me, Redeemer, send down your love to cleanse my soul. Mighty God, take my hand and lead the way. Show me the power of your love. Mighty God, let me praise you every day. Show me the power of your love, the power of your love, your Redeemer, send down your love to cleanse my soul. Lord, hear me, Redeemer, send
En da po na walebu en ser main mati ser ni bolu tenerere ne belu taki ni semisi tambu. Suli ramai dau talang akina en abu ni suli abu tulan ra walu senga wul kenan dola. Do sana po na kabina walebu na sere. Na walebu na soli. Na mati ser ni bolu tu en rere. Wabinu na taiti ko na dau ke na nomni boitabi. Sa semata na vata ni lang seri na mata seri ni bolu tule boy kinoya. Mata seri ni bolu tu kinoya na langa kibe kenda itioba. Au sa tangi be kemuni na seri abang ngana taga mbulio semi ndali tu dama. Ena liu taga na mata seri ngwana kabini kuwa o vili ueta sau. Sarto barong ta cuma na bulio tira tu kan ta bebe dava cuma na mata seri. And then sarabi ra garongodira na lang seri na kabini nai.
Doso na boso solevu na volevu. Vili vueta sauke na mateseri ni volu tulevu kinoya. Na isoli arma idaukina ndona undol na ndola. Dosa talam dana vo abino nak. Na volevu na seri, na volevu na soli, na volu tulevu kinoya. Ersa tu na wata ni langseri na matiseri ni bolno tu riwai menda sakin tabu gira mandana ndona bosu sau. Karena langat ki vekenda seri ta na loma. Ambulia bola nga gano patila ilanga ena veluta ki sobesa wasi. Matiseri ni bolno tu riwai. Kaya kain dono na itubutubo sa kotonggoling agus na ibe po ngay ruang na matiseri. Menda sa wada warkina na rong seri na kabinida. Isa na otin na lang seri sa nanggay ngarabi na lotu na kabinikuwa. Na lotu na kabinikuwa na watarkina na matiseri volutu chechud soli hunau na italtalangasi rotuma. Ena ngauna sarango indo nangonela sa aliti lomen rarango. Awasenga kade wa utinga 5 minutes sawati. Sa alita lito indo nangonelengo. Petero ke wa tigo abo tangani. Sa waragi tiu na mbasi ni lesu ingawia.
na wale to sa talma na po bilim na kina mata sirni welo tu riwai en vilitaki ne cho besawasi nambasi ni tambada da gona sinu sa keletiko do sa talangan na ba mamasu be kenda na tigurara don na mbausi lutu sa bari tang mo to kini mbausi sin langa tangan ila bo chigoloma na kadngar chigoloma ke ba roni bo sukai mai ke sing di bo sukai mai kina bunoni ke de ngome suga ni kina no to bo tunloa na buli tal-tala mbausi brown roga tago batake na kuni soso sakire ke wain dio mani nduri to tangata ni alu nasar me sukali sumtanga mai na kadera tigo mani mbausi ngori wai suka ni kina botun lo ni buli tal-tala se sunga mai kina tebeli ni kakamuraki nambasi ni tambada na sinu sa kele chiko mata serni welo tu rewai ramai tauda ni soli tulnan raut tolu sanga vulga panan dola na wale buna serre na wale buna soli mata serre sa tuba na bata ni lang serre mata serre en welo tu mai serua Terbuka
na mapisar ni vano tu ese rua na solusi era mai teuda dono un dolo na dola ndo sa tala mandanga na bawa na naka na wale buna sere na wale buna soli ana vile takini obi ni na walu na wale userua wasio tavu erto warita tiu mai ni bolita itu kina na ikan roka tin $5 endona plastic ni riani kina mata-mata i honestly kaya kau ni nabi nakatamen endona ikan roka ni kota imali awai mani wasio tavu ndona iwala ni taliboni sa tingobe kirau ngai kaya kau indo elitiko ka bula-bula ngamai kautani wa mama su membaleta nona mausi na turun tal e buka indo mani reda ni alo binaka sing ni langata gina e buka taw ni mausi na kanga langata gina nona card ATM ke na card tale sori tiro mani mausi ke ro ni bos kai mai
Sai kombangona yuti ni matser. Karuan bang yuti. Ngai wada parti o be kenda na lang ser. Yuti na lang ser na po idur na lotu. Tono buat na matser na lotu na matser. Na cucu dan na mai sulibu na turun tal ngasi. Ene wasa surutuma. Dasa kinda ba na matser ni bolu tulibu suba na Centenary Church Choir. Mata serri balu tule besu na Centenary na lang be kanda na serri vaga dengu na ngongu mbulia vorota na serri ratu chonde lai ena liu talanga na mata serri libongo ratu chonde lai da boa bini nakani sa kuna mai nambausi na tal sunia na nomini mbausi sa tungo se vuvu de bina jona mbausi ngo tal se sini taremba na kare chugeloma la kiremo ni mai kotani na wale una helo nak na wale una helo dina ana kena bos ko may nang bawsi ngo do biru na tua wan lang seri ena biambak sa tu tunggu mata muni do sa talang mata na bosa so menda kinta bagira na taguninda ertono ga me song na mata seri karto wa kautan mbilo lebu ni kuni berende na runon dolu kawalu mata seri ni bonu te na bulwa Academos Nayangongu Monica Kanayawongu Kinalo Malangibo Monica
na voleu sarna mataserni voleu tule bu sugna centenario ene voleu takini ratu chonde lai non ri soli e tolu non dolu ono nan ron dola do sa talma na voleu na voleu na serre na voleu na soli Voi natala wana turang ital tala sanda betong wesang ital tala busian mesana wada partiwan na kakemuragan na kabinindai. Abang. Pinanda ba ni binati ko na buni non na biba ko titi ko mai pakuki wanga me do sa mai na tini ngono ko sabo sa ngai ruana matcher menda sarongada ena kabini ndai utia sa ngai ba durun dalu turi ba binaka ena yaulewo enda sa mai kumuna membaleta non ravale na turana gasilevo ka na numi me tarama inda bulevo kanda sa bawni bina kalbi mata sere to do sare sara me bitabi el na lomani singa walu el na mai tiu sa kina lomani rara menda ba do takana non takalo le tal sunia sa tiu sa ngona mani bausi sa sul tal tungai bidana miniti moni mai kauta namba usi ngo sa tiu kana bonua nikadi baki Era sabure matanda na kami dai. Na matasere mai na valilotu mai pedeli na tamadada ko na buloa. Pedeli church choir tamadada na buloa. Yani wase onda bulevo. Kami ndo kinda bagramanda ndo baso sulevo. Tutona kiri raina macere sa tua matanda. Karena mata takatalitungan na matasere ni na buloa. Ena kami ndai. Kasai ko talangan ko na yoti ni matasere. Ena na reida ni sa tua bata lang sere. Ena mong ni kuwa.
Le Bethel Church Choir na langa tiko re sere. Domo ni kalau me vai mulia. Kabanga ngana taka ni tala bode ngumbuin masi. Ena teori reti ko meria. Wanga noko. Kreme da baso so te gramande donna. Tinda bagi reti ko na kanda. Mai na Bethel Church Choir.
Dina langgangan bosa endala rongodan langgangan sere. Domo ni kalau sangan ni cepina kana lutu sele na lawan bo. Ni baro mai tapa sa tiko na langalang sere na songo singa walu enda mai tiko sa kina. Nele muni sole rato mai sole rao na pedeli chesquaya e tolunan rao nandola. Tolunan rao nandola krem da vaso so tegere romanda. Iar sa vure matanda na Chambeni ni kalasindua. Koira ramaro rebo lambilo. Ena ngauna mai otikina nonda BCCV ena lako yani bo. Enda samai redira tungo matanda. Era na langatiko na sere ni vali lotu na nabulo ache square. Mene wacho anda wilevu. Rombota na langi mebaka tubana ngangana. Ratuada bula kede ena liu tagira asa eli ratuara donga no ngone da ro tu no mona ni akakambura boli sama velu tag na malcere na buloa do manda na baso solebu kina mata sero na buloa ke manda una velu tag ni lotu sai kota lango ni oti malcere le rono ndolo lima e mai zambeta na buturara ni Rondolu tira kali mai também tá no buturara ni lang sere na logo ni bo enda tiko sege do manda na baso solebu kina mata sere mai na buloa
Pinanda bori vina tiovi aseli ratuara, kina matasere na nabulo che square. Na soli ratu mai soli na matasere. E $5 $5 kile mendo mandana baso solevo. Kina matasere mai nabuloa. Via da mucha tiona ba vini vinaka na vi matasere ra dame mai na loma ni mado tudongo ke na ruana singa na mado sawati kanda sa ba vini vinaka na nonra mula ke na nonra mai baita viti ko na loma ni vidana singa o bambauta ni rasa marau na kasin lotu rasa marau na turang italtala e na buguni no muni
mai vai tabi tiko na lo mani singa vida enda tiko sagakina ni rabade ko sa tiko ni na kanda mai na lotu mai na buloa sana dame tiko mai na matasere mai na Churchwood Chapel mena mai batara tanga tiko na sokolo na kabini dai kana soli buna tiko biki anda na turanga itoltala ngase ni wasu rutuma ena kabini dai aku tekin sarangai magbali ko na takatiyo lo manyam magawa Kumi turun ini. Mau kami turun. Asal usah turun bro. Iya. Watawa nyumai Watawa nyumai kerani di barong sa tiyo na lamani rara na buong kuwa yalo binako mulai mandamay na podium Monro may vitala noa ki galorota kala sa wargi ko tiko. Ibataw niyo may kaya mo ni ngol sa may muni may raiding galorota kala sa wargi mo ni tiko. Kemudian mata saya mai serua sakele tiko na no muni imbasi sakere muni sangole to sawawati ko na no muni dili orto na luta mai ni lolako nilanga sera na singa dai kemudian keda na mata saya mai serua sawawa sakyo no muni imbasi sakere muni sareria na no muni dili Kibuni sana turangan merama nontalani baba ko sulutu na lutu di wati kori na dagat tigo na tina kalokan matagalilay en na lutu na Centenary Church no tagan na bondon tina tina kalokan matagalilay sana garabikin na lutu ni baba tukori wana turan nga siliw talanga kina na ibole silesi boleh silesi nanda boleh bola turana boleh lewu turana boleh be buke turana ngas lewu be buke
lotu mimbi na sini matakan wita ki kimina turam raman inda na babaroyani na sokolo na tini ni tosu tigo na bagarau ni nonda may dapat tigo na sokolo ni taka ni goni na tu bagarau tu na nonda bimbolong bola nonda lotu ni bagabini binaka ni may dapat tigo na lang sere enang bongin dair na sulibuno cukina na turang ni talangasi na wasusuro tuma enda baka binibinakan ni rasa tunggo batika ikianda na bongin inday erna bilu tiki-tiko na itotal tambataka na were ena bongin sa kanda inday ersa anda betalangan na batabatin lang share na baluto na Church Chapel erna baka tarat na sokolo enang bongin inday anda bu cacungan na baka binibinakan lebu irto na andoni lewani sere to nang karapan na sulis tibikiti pinasabog lebu na dambong bula pinabog lebu kimi na turang na maramon ni sa sulian na nomuni ngaw na nomuni lang sere nomuni matongo sombe rasa na pontalan ng basi rangole na muiran ng bunua sa salabat satu na bon ni binaka ni nakalungat na kalaulesu lenggarai binatal na sokolo na sin matak. Kini sana tigo nabi batun loa. Dan rere yang kami raunin dana toko bonom dito kan nando nang unalakalak ngagon sama karaw sa kamando na lotu unita kanina lutso mugira nando muni dombo ni nguni angona kina nanda tugi angona dana dengu mandan da nangkaraw mandan nanda lotu nambong ini kuwa anang kay tumanen talayanin nanda tigoyanin dabi watunuloa. Di sana turun meram sa tibu sa manday nanda sokolo yan ang bongin dinday. Oh,
Mami tambe pagalo na namuni serau na klo tamai ki mami pagalo malangi klo ndo bembuli mami pagatusana da Yesu Kristo na lebe muni kamai liat mata kapag sakin na lumuni sau na klo na tambu kalau leo tolu sandu mbonga kalau tambu na klo ndo kai mami sama sula kabi ki muni na sokolongo na ito tiniloto na ito tinisinga ni mami solebu mami sakrea muni vinguva kapag tambuya muni sa pagaro tagin dondo kina na tamay ki mami daboy tinamaso na da Yesu na ne mami turanga kay pambula tanda mo sa ni kadi na lakoy ani wasetin ka ba tiginetin ka tolu ginetin ka ba sa kay bir na tamata ko Moses ni kakunirere ni tubandua kareda na pipa pambula ichoba na takaba bi kemuni endai ni do sa revir na kay chipita endai endo na sanga ni revir tali ka tau mundo e na vale na buku mundo ko choba endo na tigolo. Our call for worship for the night is taken from the book of Exodus chapter 14 verse 13 to 14. And Moses said unto the people, fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will show you today. For the Egyptians whom you have seen today, you shall see them again no more forever. The Lord shall fight for you, and you shall hold your peace. In light of that Bible verse, I greet you all in the mighty name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Greetings to our beloved President of the Methodist Church and the Vice President, the General Secretary and the Assistant General Secretary. Greetings to all our General Superintendents of the 56 divisions and all the talatalas and deaconesses, to all members of the church out here at Furnival Park, and all those who have been watching through our websites, brothers and sisters in Christ. It's an honor to welcome you all once again to this worship for the very last time before the conclusion of our festival of praise and thanksgiving that has been going on throughout the week. Sa ating sana turangan ng kasilebu, na turangan na buga-buga ng kasilebu, na buni-bola lebu, na buga-buga lebu. Sa ambula binasa talaga na ililunibe waswasi. Kemni sa nanonday talaga bako sibi. Kemni nanonday babako sa Londina. O ni Londina tiyo na lomo ni madaw ang duwa ni solebu. Di pa binibinaka na pagkadaw-daw. Kinanonda pagkadamboy sore na solikabo na kalo. Nasama yung pagkadabarati ko nanonda lotu en nambong hindi nai. Nanonda bulangi karena solibu na sa tiyo na italtalangas ni waswas kortuma. Italtala chochi taito. Nasangol po na kalo nanonda redabato na sere pagkadaw matay no na sere na masere na kabito sa ngabulu. Nanonda ibola ni sere lebu na lotu sile sa sulit sa tiyo na matsere ni tamadada kortuma meraliu tay kenda na kenalangati sa sa sulit sa talangamin da tudaki. Anda ba daw tang na kalo na sere na kami ni dai. Jesus, I welcome Medina, Sabola Tamogana, Nena Karara Wakene, Saya Dobikena Pa, Yabinona Bakate,
Nasa boleh benar seri, sa ngarap nak keluar masu sama somanda. Kimami tigo bayalo na namuni serau. Nakalu lebu, nakalu umbula, nakalu undina. Kalau ni sambula ngabate kimuni, ni sambula may liu, ni mbula tigo ndindayo, ni mbula tigo ngakas yang ni mundo. Lebu sole nga may nabura-bura ng butong-butong. Siyang ni Sivisaw na itutuwa na itigabu ni ngaw na may atau may kami ninday. Santo siya na kung ni sambula na kalo, kung ni sati ubat kikiman. Mami bakarorote kimani na kami ngo. Sama iba kata sa kati ko na ni mami solew, ni iba kata daw, ni iba kami binak. Wabang kata kiti ko na sir, ni bakarorote kina na kalo. Kaya na ni mami may iba kata boy sor, na sulikang mami sama yung dondoling kina. May iba kata ko na kami ninday. Tau malu ti una keluna no muni lewa ke memi sapa roro ti ke muni. Pinawale mo nalaloma kinambula. No muni madaon dua. Erong ka manggu sekina na ibaba ko sulutu esle. Ana ni mami punolo mani ko biti. Kena bita malakadanga na kena wasawasi. Mami sapa ka binibina ka ke muni na kelu ne ka biongo. Mami pa ka binibina ta ni mami lotu sambula tiko na punongo biti. Kena biluta kena bole liu ni lotu esle biti. Vera rasa kabibi karanding taki rabili utak ni dami ibili utak ni lotu ngem sapa binibina tagir ne kabiongo binabolle na waswasi ono na lo mani madha undongo mami pa binibina tanon rembulan ni talangas ngem sapa binibina talangan bi tamadaka rembulan ni bakatawa kair ne baba ko sulut madha undua ni mami pa binibina ka baroro bikimuni mami sati ko ne uti tinimbong mami marau na klo sama yang pada parti ko na dalan vevere lang ser na bi mata sereso sala ni mami parorote kini ki mami nuita ni namboy binaka we ke muni na klo katando labi kini na be ngaw na binaka saba namat kini na luto eslebiti na doni lawlako ino muni bi babuy na klo imam sa tambor be ke muni na luto ne kabiongo no muni lumuti na sumuni be ki mam imam sa bo ni na bossa vera imam sureta na no muni alo tambo ni vingo bi ki mami babuy ki mami ka sinet ki mami me ada me ki mami kune ki muni ni mai dava ti una bonga ngo ki mami suka na marau kena ba bengu ni sa bossa be ki mami ngona ni mami masu sa damba na baroro kena be kai dabuti na dai Yesus Kristo na ni mami turanga ni mami sorondonu kai bambula amen tamai ki mami mai lo malang me baroro ta kena ada muni me ada mai na muni matin tu Medang na lemah muni burbura, mereka salah mai lo malang. Ni sudah mai biki mami, singongo na kakak na rot ki mami. Ni bako daman na ni mami walwala. Mereka ke mami sama ko deuti na nonra walwala biki mami. Ni kakun ko ki mami kineber. Ni bo mulai ki mami na. Sano muni na matin tu. Kena ko. Kena lang. Sang ni mundo. Dosa na sere baru taki, karena non damat sere ne kami kuah melang bikin na sere, indan damit cungara, ina muna barit tang sa talanga, nimber ni nalang sa katu bikin na sere ni bawah binaka, ina dosa katu na non rai tabi bos na turangan na puni bola lip,
Natabutan na non rapa binaka kana barita sa tal tinga bikenta. Na lebu ni sole sa may taurawa ni may dava. Solebu ni baka binaka na kabindinay. Ando sa na ser. Keresi owa sowa. Nonda lesoni neka bendindai namatay ni lesoni kunin sa ating may nabiyala ti makawa. Nakaruni ken rebola na tuwi na kinawase ono. Te usa na wilibola may nekawalu ni tikina. Mga dengu ni sawilioti na tikina itinigabitu. Tayo sa ni lesoni. Biyala ti makawa nakaruni ken rebola na tuwi na kinawase ono. Te usa ti wilibola na nekawalu ni tikina medhaw na tikina itinigabitu. Sabi ka na kinarorongo. Asaba lakir na Israeli na tuwi Syria. Ang bosya bata kir na no natamata kakaya. Na tiki na bakaya na tiko kina na nunggoy tiko ni walu. Asa talaki ba ito Israeli kukuya na tamata ni Klo. Kakaya, munggaroni ko. Mukakuni lang ko boli na tiki na baka. Nirasala ko somukina na kay Syria. Asa talaki ko to Israeli kina tiki na. Katukuna kabaka salatakabuan na tamata ni Klo.
ka muli ko ay makia singay wala nga ni bakan dua siya bakarua asara raw sara na alo itu isiria na bukuni kaungo asa kadibir na nona tamata kakabira dona sanga baka ni baka takilabi yao siya ko debi ken da sato tagi ko na tu Israeli asa ka endo bir na nona tamata sa singay na nukuturang na tui ia ko ilaisa na profita katiko bir na Israeli sa andau tuku na buwana tui na bosa ko sa dabu talo ena nomulongi ni modi asaka ko koya do laki reda se saive ko koya meu talaki ka koti koya mai asa tuku ni wa sa tiko mai todani ko koya asa talaki ki ai sona wose ka sona ngingi ni valu ke nei valu lebu asa la ko nambongi kambungu non ron ni kor asa soi na mataka na non ndo vingarabe na tamati ni kelu ka durian kareda sambung non ron ni kor ni valu ke naos ke ngingi ni valu asa ka buana no durbo isa nongu turanga adaba mendaru dakam asa ka ku koya ka kunirere ner sa leo bunga era satiko ke kendar ka leo lelai era satiko ke ir asa masuk ile sa kaya ke muni choba muni ban ratamanda na matana mere rau ku koya asa ban ratana matana na durbo ko choba asa reko koya kareda sa oso na ulu ni bonua ena wose kenengingi mbuga wanga era tiko boga bulbuli tilaisa dama sa kere na matani nonda lesoni karosa ni nonda lesoni kuna sa tuma na bibela la tibo na bola ipola berna kay Efeso na kinawasin tua te usa tino ile bola mani katin gali mani tikina boga biengu ni sa ilioti na tikina ruso bulga tol sana wasini bolongo Efeso wasin dua tiniga lima kina ruso bulga tol kasana kena rong na buni kaungo ko yau talanga ni usar ngodo tina no mundo bambau tana turanga ko cisu kena no mundo lolo talanga ver kadanga salutu au sa sang ni mundo ni boga binak na bukum do usa dabuti ke mundo tiko na no masu wala klo ni no turanga ko cisu Kristo abunika e baka yuku kutaki mesulebe ke mundo na yalo ni buku kena boga bubuli manala mundo kile ko ekina ni sabara ramataki na matini lo mundo kilaki na inui sa kadibike mundo kina ko koya kena lebu ni ukuku sa to kena ko koya veira salutu kena lebu sar ni nona kokoa we kena sabang bota be baka sando dagayado ena nona kokoa bagindina sangisi Kristo kina ko koya ni sabaga tur ko rag mai mati asabaga ti korna linga ni matau ena be sana baglo malang sa usibidag sara veira kena eliu ke irer sa lewa ke ir na kokoa ke irer sa turanga ke nera ke nga sa tabuti na ngonongo ke na ngone muri asa ba mulumulum ta na ka ke nga metu eru evan asele le si ko ya melewa na ka ke nga na bugni songo liu ni lot ko na ngona sa sine sara wa sa ba sineta na ka ke nga na ka ke nga lingu baba kalungan tanga sana turangan na nonabos sa erong ti weekend na kabinindai sa surit sa ti ko na turangan na italtala muni bola lebu ni nondolotu na way tayo sa ti weekend na kabinikuha Longo itabi saka na mbong hindi na bukul na turangan ng kasilebu na non rebu buke turangan na buke ni buni bola lebu na belu tayo sa ni non daloto eu dabuta sa ati ko na bosa ni babi ni binaka de kia pikemuli na non dai wase lima sa bulu kaono kena belu taki na turangan itaw talangase tala ni bitang batadak kemuli ng kasi ni batawan ng kasi ni loto kemuli na turara non dalinga ni bengarabi na ibaba konsulin lotu lamani en lotu eselebi ti kirutuma meu dabuta sana babi ni banaka ibe kemuni ana bawni singa dendai inda mai bada bara sa tion singa ni kuwa en duana mada wa langi katotok main matai ni singa ni darai lesu ka do mayengo nabe katale yan darai da batang mai kina nabe maliwai na sere totoka baru taki mamangos kadurumi tu na kau bakalo and bakila
itarai kenda na kena rongo kena kena imbale kena buna utale kabada utai tio kina na kalo enda samai rongo da saka ena loma ni mada wakado basamai na singa ndendai betu kona zaka bidarka pa peritania nonda tiko babe okani babu bale ba wisle lo twesle biti kirutuma lo da butanga na bosa ibabe na bina kararamba bi kenda kedasar ena boy saka ni singa ndendai. I take this moment on behalf of the Turangan ng Kasilebu, Reverend Dr. Tebita Bainibonua, the Assistant Kasilebu Ratupeni Bola, Assistant General Secretary, Talatalaili Buniswai, and the Solebu Committee, to extend to you a hearty gratitude and thank you for the tremendous support and contributions given towards our Methodist Church Solebu Festival, which is coming to its ending tonight. It has been a wonderfully glorious week of festival, of singing, praising, and giving to God for the building up of His church and His kingdom here on earth, in our lives and in our midst. It has been a week of rejoicing, exaltation, and proclamation, where we have been fulfilling the call of God to declare His glories and His wonders to all people, where we have been called to worship the Lord in the beauty of His holiness, and where we are to say among the heathens that the Lord, the God and Savior Jesus Christ reigns because He made the heavens and the earth. It has been a week of giving, for we must give unto the Lord the glory due unto His name. I am wholeheartedly with the psalmist who says, sing a new song unto the Lord, for the Lord has done marvelous things and has given us victory, as we are witnessing today. I am definitely sure that we are all singing a new song during this Solebu because we have achieved the victory. And it is the most unique Solebu I have come across in the whole of my ministry. It is a very multicultural, ecumenical, and inclusive. It is wonderful to experience and witness the spirit of singing through different songs from various groups in our division, conference-wide. Our new song is at the end of this week of praising God in singing and giving is to continue to declare God's glory amongst all people in our lives and services, to let the earth rejoice and let the multitude of islands be glad. We must continue to worship the Lord our God in the beauty of His holiness, and let's continue to make joyful noises of praises and thanksgiving to God the Creator, the giver of life. When we have now come to the end of a wonderful week of celebration with God and with one another, we have achieved our goal. And thank you, Lord, for the kind and generous hearts that give and will continue to give to you today and in the future. I believe that many lives have been touched, healed, comforted, and transformed to commit and recommit their lives to God. Sa rawasangan na kilebu ni Solebu, and the samaybandi ni taka and the singing ni Koa. And for that, may I ask everyone in the ground here at Festival Park tonight, those of you at home, local or overseas, let us put our hands together as we externalize our thanks and praises to God Almighty for His power, inspiration, giving us the strength to do the task in the week gone until today. Nasa Balebu, may kemali na non day baba kosli lotu, na itabian da sangaraba raumay. Sa siyambay nindu na bosa nanganita, may nabirauti kay nababi ni binaka, and doon me soli may kemuni.
ina nomuni mai bandin de tati ko na nomuni wambauta ena iloku ka loku na lotu eselebiti kirtum imbiuta mai na nomuni tio tiko wubale ena mai ngaraba ni tabi bimbiongo na madawa saoti ke na madawa ndo samai ba adoba na singa ni kuwa sakale uzakina na babi ni benak sarawa na inaki me adoba samai na ngaunongo enda samai kumuna rawakina na ilabo-lebo 5 raw wasanga karua na $1 5 raw Diyos karua ng $1 wasanga 13 na sente au keremen do mandon da basa usao kino nanda babi ni benaka ena kau kina lolo malebo ni kalo enta samai ngaraba raw kina ditabim bimbiongo enta rongoda ni saka di baiti ko na loma ni madawa te kumai na singa tambu saoti 5 raw na $1 na isau ni kenda tara na non raitio tiko na liu ni lotu selebiti kerutum na non tanga selebu e na non da Jerusalemi main da buileu ka koto bata ke da bunga na inaki tombu kambimbi kayanga mena bakeliki na gonda buileu e na ilola ko non da bana mata kina 5 na mbaki satu na matanda kanda wambauta ina kauta mai na bebakalo tataki ni kalo inda sa te bundon ene lola kwenda sabana matakina ene ambaki ngore matai ni non dalla ko yani matai ni ambaki ni non dalla ko yani bo o barita to wan torana ka selebu ene bida na madal sao tini oti sarangala so lebu ngo sana tara na baling ka selebu menge ambaki tale mai ngo ngona ni so lebu se ngona no so teke bai mai ngo sana mai dola bikina na non raitio tiko na liu ni lotu selebiti kero tuma raitio tiko inondang kasilim. Kung ano sa tapos sa tiyo kina na pabili binaka, na boy sa ni singa inday. O binakata may utabuta, na pabili binaka taong manda buwan na klo. Na nono solia na kau kinambula. E alo kina yung rawa kina mendagraba ni tabi sa ungo. Nanraki, enda may ngaraba kina na songongo, nanraki nga e baro takabay kenda na klo. Kada sa pabili binaka, na duruma may, na bay singa sa oti kada may ni kuwa ena kenan raki tale nan raki bayalo ni non dangaraba ni tabiongo sa sole bay kenda non dakalo deder ay lili non dalo turturang o Jesu Kristo na non day bambul e karosa ni babi ni binaka au bangole akibeira na non da ibaba koso bewe kani na non da wubale rasala itiko e na bonwale may New Zealand ki Australia kani talatangase gasele wadengu na wira kena itatala baba kosli lotu era mendola bana non da solebu e namba kisaka ungo e katolo ni babi ni binaka kina banua lebu pertania lebu ko Amerika kena woliku ni non da burubura era mai songota na singa ndai na non da solebu kina ilabo lebu era mai idau kina enda sa dabuta na babi ni binaka ena non rongoda non da besureti ni non rabonua ni non lotu karena sama isoli ane la boleh usaka ena singa ndai de kabani babi binaka kina wase 50 kaon we kemoni na itatala ngase na itatala linga ni dava kana linga ni bengarabi na turanga na marama daw robo na ngone lewa na itambangone na sol ena daw lebu kena itabi lebu oni sa mengaraba enda mengaraba bata ka do man singa ndai sa kalebu na babi binaka kiwe kemoni may mata sere na iliw ni sere na Bajan group may nawasi-wasi in India pero turangan nila wani sere kay kemunin daw Sol Steve Kitty pero daw may kawiyakir to na RKS All Boys na ushering na tabilebo ni sa may garaba sa kalebu na babili binakabay kemuni na buko ni nonda loto buko ni nonda kalo na bagi saka inday na yung karabi babanua may tama boy why kay na tamadadaka may tawarua kay na wasyo sa subabaw kay na matameke waturanga era sureti mai mera mai bukay kenda ka may buketi ko na nonda bitoka ni romani madaongo matameke may na kelo matameke ni banua waturang olaw sakali abu na babi ni manaka kibe kemuni au sa tabuto ti na babi ni naka berto na Bulio ti may na rat kanda bulib.
ena itabi lebu era tong graba de benga una sawati rato mi tamana zati ko na boy ni kuwa ena madawa enda mai banan to ko enda in mai adoba enda indai sakale usana babi benak e kadini babi benak ko bia solieti ko ke beirano de tambangoni la mata be tokani ena wase ko nambua lebu era segani kilaira yara maliwe kenda tu era tarangkaraba tino itabim bimbi ena raki era sotaba ke era so mata itiko non darara na fini balpa era ruma na bebo nuan dende enda barbenati wana boy ni kuwa ena itabi lebu na mangraba ni tambangoni mata be tokani na wase ko nambua kada bay bu taltung akin so ndo bay mata be tokani ena wase boleh kate suba saka lebu sana babini bila ka kemuni ni tambangoni linga ni lotu ena benga una satu na matanda ba kalota kemuni to kina na nonda kalo dabuti na babini bila ka na tambar ba matri tu tambar ni official tambar ni bula na firka na bali na uni bata kina sere rendi tala apete tok garabati na tike na kena bambutani tiko na tike ni basinga lebu mengarabiti kina na bata kina belutaki inondo songo ena madongo ena madao sama idaba ni kuwa saka lebu saka na babi benak. The communication, James and your team, we congratulate you for the hard work you have been doing since the beginning of this Solebu until tonight. Babi benaka e solita tanga kira tambarin non dela bengrabi non dela labon loto pero tambarin ni labon ndau ni au le buni bola ni au tunde ni loto liba itu sarabere ke mundau na daurbo na turanga na marama do bengrabi tambarin ni labo sakale mo na babi ni benaka ena itabile bundo sangarap pe ke muni na marama ni tamadada ko na ulu batu na sama kini stage ke na ukuta kini baisinga sa itabile bundo sangaraba sakale busana babi ni benaka ena itabile bundo sangarama na lo mani madao na songo kada samai ni mboni ko ke mundau na bandari turanga na tiene baisinga sakale buna babi benak ena itabi ndo sangrap tabi wase koni adaka salu mai nando labi kena song adaka na bali bola na komiti di solebu au sa tabuta sati ko babi benaka ena boy sani njina enda indai kena sangrap rawa na songo ena mundo be taurilinga na mundo dada kabata kadoba samai na bongini singa enda indai au tabuta na babi benaka bwana turana ngaseleb kakina na non rebu buke na turana ngasele buke ena non ronda beda tiko na bata ni bengrabi ni belutaki non dolotu ka doba sama ina singa ni kuwa singa ngauna raw ni kana baru taki na boso viti kena garabi tiko ni tabile mut sama ngarawa bata isolitu nambula kina kau kena ngo mengarabi zakina na itabi sakale buna babi ni benaka kibe kemuni raw babi tokani kena liuta itu nanda lotu kena itabi sang anda sama yang raw au sa labuta saka au sa ni nakita me ngule rabe endua kendua e lutu me labuta ena mboi ni kuwa na babi ni benaka i lotu e selebiti kerotoma sa bangole ko sa numikina kenda san enda samai ngaraba bata na itabi bimbingo enda bida sana singa sawati kaya do mai singa inda. Once again, I take this moment to thank you all again. And if I may miss out one, please be assured it is not intentional. We are extending a very big thank you both to Daribad, Fayexia, Kamrabawa, and Winakabakalebu to one and all. Abang ini binasan lo tu celebrity kerutum. Kemuni keda sara en abang ini sih indah usah tahu terapa binu laka. Kemuni en abang ini kuah. Medangin dono no muni lesu kina no muni be tiko. Be korokoro le be anu barabi na lomani benua. Me sembuti kemuni na no be bakal mata kina kalau. Katalana no nenduro. Kebakai kata-kata nandraki oni setap. Metalano no nandurum bukawanga ke bakai buto na ngaulisal. Me sobana be bakalota ki may lomalangi ke bakai ndrekea na mbula. E non dai lola ko ni muria na turango Jesu Kristo.
E na posa kai vida au sa mai tabuta na posa ni ba bini binaka na boni koa. Na baka bini binaka de kia. I lotu ai sele viti keru tu mereka na bilu taki. Pe kemuni keru sara na turanga na marama au sa damu baleta na dalamunia na mbongi ni koa. Me non da bata non na loloma levu. Ke non ba vengo ke non na levi baklo taki. Na kalau na tamanda sa de versar. Na sa wali. Dapat binang satu kena buni nonra bos na turang na buni bola libu. Kare satu na macere me sa baru teken dani na bos ni klo na non da ser ni bawa bini binaka. Kare satu na macere me ndo sa bikin na ser baru tu me non da ser ni bawa bini binaka da sa surit me da tulaki. Me da bawa bini binaka na bos ni klo na kabini nai. Sampai ni usul ibu na ambung ni kuah. Don me don ko bang pipina ka buana ngaslebu. Na buku ngaslebu. Na komite ni don songo. Ena kena na numiti ko rutuma. Usabi busaki pateke na don da buku ni bola lebu. Tono ka sanga. Sini rauni bi rutuma. O viti ke rutuma. Ena bengon kenga. Kamani kata lebe au meu
soli te bunau te langa bekenda e na bong ni kua. Au kere men te sa ngole mo na kalo na masu sa masu. Ke mami ba do be ulu na bong ni kua na ni mami baka bibina chibe ke muni na kalo. Ke mami sa be ke muni na be ka ke de sa be ke man. Na be ka ke de ke mami rongoda na be ka ke de ke mami da kava. Ke mami rede ke muni tunga na be ngona ke nga. Bong endai sama tini telangana ni mami songo ni tu. Ena lo meni rarang ko. Kake mami baka bibina ngaturanga ni maro itu na bula. Maro itu na ni mami tiko batike ke muni. Kake mami baka bibina kakena. Ka vaya telangana ke mami rongoda na lo meni bosa na bong ni kwa. Kake mami kere meni bosa mando do mai ke man. Na lo meni bosa sain ko ya na lo mamuni mai lo malang. Merau ni ke mami rongoda ke mami muria ke mami maroro e merau ni ado na lo mamuni mai lo malangi. Ka yado talanga be ke mami na lo tu sile viti. Ni batambu na ngono go meno muninga. Na no muni bosa me ke mami rongoda no muni bosa me ke mami doka. Cisuna ni mami turanga kani mami bangmula. Amen. Amen. Abo ni kalau enonda na bong ni kua e tarai chunga mai na lo mani rona lesoni da sarong doti. Ena matai ni lesoni karuni bola ni tui no asia ono tikine walu kina tikine rusko botolu. Ai tala no ni no dautiko o Elisa. Ena lo mani matentu o Israeli. Ena sarong da sa o timai na ngona ni Elaitia. Na ngona ni aba pala. Na loma ni matentu o Israeli bata ke Elaitia. Membaleta. Na vei kaba kalo malai. Sa sombu mai ve Elisa na itabi. Ni kena maroroi na kalo na loma ni onu o Israeli. Kada raida ni ena londa lesoni na singa ni kua. Elisa endua e maro Israeli. Ena nona rongoda tiko na kalou ka maro Israeli nona no masala ena bengo na kede me maro na mbula ni Israeli. O bang bauta ya na tawi ni nonda lotu. Ena nonda baka sala me ni maro kina na nonda banua. Nonda matentu na nonda mbula. Na tau kini banua. Ena lesoni ni kua. Ya do mai na ngau na era sanga kila era na tui Siria ni ndua na turanga. Na parfita ni kalau e Israeli e tukuna tiko na bika ke e baka sala tagi Israeli. Me rauni sini ya do era na be kandrende na numa me rabalu tikina era na Israeli. Era sanga la kombongi yani mera vesuka na turanga ngo. Nonda lesoni na inaki ni posi ni kalo na bong ni kua. Me vayan rati na matanda. Menda kuni matamboko kina vika wakalo malai. Me vayan rati na matanda. Menda kuni matamboko kina vika wakalo malai. Etu kuni ni ngono sa yan ramai na nona daw ni Bengarabi ni Elisa ena matakoya kareda na sotia ni Syria ni resa wabokitira salakya ni Elisa katuna Elisa no buturanga sandu na lenga le sana do bekenda sa tungo na matebol ni Syria endo na bosa tale tu kuna Elisa ve wana nona daw ni Bengarabi. Don't be afraid. Don't be afraid. Those who are with us are more than those who are with them. Sangay masuk na parfita, asa masuk ke laisa ka kaya ke muni tioba, moni vayan rata manda, na matana me rawa kokoya. Ngona sa masuk lagi oti, sangay rai do koya, na matay walu ni lomalangi. Wabo kita tuna, vendelana, kina, vengingini valu,
Sa vava tua lo malangi. Me bebuki. Anaki lebu ni posa ni kalau na bongi ni kuah. Menda masula ki kenda. Ena nonde lako ni pongongo. Me rau ni vain rata na matanda na kalau menda raida. Na vika baka lo malangi. Sa vau taka tu na kalau me nonde. Menda masula ka na nonda bula, nonda baba koso. Menda masula ka. Na lotu sila ibiti. Me rau ni vain rata na matanda. Menda raida na vika baka lo malangi. Sa vau taka tu na kalau. Me nonda. Ena singa ni mataka. The natural eye is blind to heavenly things. Unless we believe in the heavenly things, then our eyes will be open to heavenly things. The natural eyes are content with the things of this world. So this places man in danger, for we are blind to the things that God has prepared for us. And as the saying says, if the blind lead the blind, both shall fall in the ditch. And anon dala ko yan ibo ngo. O baka bauta me vain rati na matanda. Men da velu takia na mata raida tu na kay ka baka lomalang sa baka tagitu. Nangaw ni sal sa baka tagatu no lomalangi. Na bay kabi na ka sa baka tagatu na kalaw. Men baleti kenda na lutu sile. Men da raida da ngayrawan ni da kauta na babakoso. Da ngayrawan ni da kauta na da bubale. Da ngayrawan ni kauta na da bula. Me hado na lomi ni kalu e na lomi nonda panungo. Only God can open man's eyes. We can lead the blind, but we cannot make them see. We can put truth before them, but we cannot open their eyes. The cure is of the Lord alone. The Lord opens the eyes of the blind. And a kahuni non the lesoni. E vosa tigo Paulo mai be efso. Ka via vakanti taka tigo bera. Ka una wili ka tigo endona tiki na ka tukuna tigo Paulo be mai efso. I pray also that the eyes of your heart na matani alomundo may be enlightened in order that you may know the hope, Mokila, the hope of which he has called you, the riches of his glorious inheritance in the saints, and his incomparable power for us who believe. Tugono chigo Paula, au masu meroni andra na matamdo, matani alomdo, mundo reida. Na ihuku todo sa baro taga tuna kalo membalete ira. Era baka motikoya. For the saints. Na kau sa baro taga tuna kalo. Meto kona nandalako. The power that raised Jesus Christ from the dead, he has given to us. Mendalako matike na kau ngo. Sa vatu tay ko etale mai na mate. Sa panta bere na linga matao. Ena singa ni kwa. Ya na kau sa tubuan na kalau sa suli tu bekenda enda bakang bauti koya. Iya. Me vain ratingan na matanda menda raila. Nabika sabar ta tu na kalau beketa. One of the saddest thing is to pass this life blindfolded to the love, the grace, and the promises that God has. O baka sama ta na loma ni madongo. Me vain rata na matanda na kolo menda reda na kain da kabatiko. Na nonda solika. Nonda solika na lom ni madongo, me baleta na talay ni kalo me baka vala teki. O baka na numa na talano ni marama ni sunem. E na ngono salaka no ila isa. Sa reda na manamungo na parufita. Sangay kadi pa mai. Sangay tugo na ko abi watina. Dahu na ta endo na rumo endalan no dahu bale. Me rauni ndo paka dingo kina na parufita. E vayan rati na matana me raida na parufita ni kalo na kalonga ta katiko kina.
Ka solia na non na yau, solia na non me tara indo na rumu, me rauni tiko kina na parfita ni kalau. O baka mbao tena lome ni madhaongo non da solika, enda rei baka yalo tiko. Na non da parfita ni kalau me paka pale taki. Sanga ni da soli wale, enda kila ni da kaba na bika kitungo. Muri tiko mai na kalau ngata ni kalau. Na kalau ngata ka yado kina bubale ongo, enda sakila na kina talanoa. Na non da langa seri. Sanga ni da rei da batamata. Menta rei da baka yalo. Na non da langa seri abalata na lomalangi. Dan numi Paula batake sela sa non rau tiko lam ni bal bebesu. Dona ngau na rende. Ia non rau langa seri tiko na lam ni bal bebesu. Kasura na beka kede. Taluba na besu. Baleta ni rau baka thau taga tiko na kalo. O baka mbau tena lam ni madongo e hava latina elonda. E na bei seri totoka. E hava latina yalo ka besu tu. E na binganga na bina ka enda rongo den lam ni madongo. Da papi na kabe na mata sere ke de lang sere tiko na lo ni madongo ena bika ke de sere hoda kan da bang bauta ni da ba do ta na klo kan do lava tiko na lo malangi me sumbu tikende mai na bi bakalo ngatak ena non da lako bongo me da kuota langa ni da matamboko kina bika ke de sa yala taka tuna kalo menonda. Menda kuni matambako kina loloma ni kalo. Menda kuni matambako kina na ihugo kutatubu na kalo na nona na venga hewa teke kanda. Au sini ngule na bana nungunga sibulo mani tal singa nono. Nangona keto bulchukina indo na kando tukun sibeke kemami langoni buli. Ni dola kaya ni esenga ni indua na tambada kada rende. Baleta ni dola kaya ni satiko na kalau. Ni dola kaya ni sambula tu na kalau na lom ni panoya. Na kanga menda raida na iuku sabaw taga tu na kalau kina vi tambada kada kede tambada kada binaka kede nga. Senga ni indua na tambada kada. Tunggu bangko cisu na luke rusubul kantua. Tol subul kabakin tol subul kaona tunggu bangko ko ya. Iya. Dong garau ni kimo do binaka den dua na singa. Sam bimbi kina na elo mundo ena dau kana kena dau mateni kena lama odora. Ena vi kani bulongo. Kaya ko edo bakinda dala bikina bikimu do na singa ko ya. Ko ya utungu na chiko na nonda ulu tanga ena bungu ni kuwa. Me paen rati na matanda. Menda ngarau ni kenda binaka. Ena nonda lako bongo. Menda kuni valengai sembimbi na elonda. Ena dau kana. Ena nonda uni yango na basibia. Nonda tu mateni tu. Ena nonda loma odo da kina bikani burongo. Kamenda reda tiko nga. Na bika baka loma langi. Men non tenda vengo na kedenga. Tu no chisu au sa lako mai. Ena chone diwa, tu sepulka diwa au sa asa kai ko chisu au sa lako mai ki burongo. Me ulewa. Me rairawa ko iresa sengani rairawa. Ia mera matamboko ko iresa rai. Ena nona bola na kina lotu ebitu. Au biatine na tandarong bunau na bung nikua. Ena bola ka bolao. Kina the letter to the church of Laodicea. Tuna bango kubuana ngilosi. Ni lotu mai Laodicea. Au sakilana no muni daka. You are lukewarm. Ia na kau na dakaba, I will spit you out. Baleta e vida na ka. Matai
You say you are rich spiritually, but how poor you are spiritually. You are naked. And also, you are blind. Ya nakatuko na chisuwana verna baba koso katiko mai letusia. Okay, mo do na no manindo vutu ne tu ngalo. Senga, you are lukewarm. Do na no matu nindo sa. Hai, senga, do se matamboko. You are naked. Gai tuko na bango. Chisu, tuko na berto. Do volia veau. The true riches. Buy from me gold that has been refined. The true riches, the spiritual riches. And buy from me white clothes to cover your nakedness. Na bula sabsaba. Mondo bulia mai veau na bula sabsaba. Kando bulia talanga. Naturuni wai ni mata. Merau ni. Buy yourself to put on your eyes so that you can see. Yana, nai tuku ka, tuku na kina mata lutu mai lutu siya. Me bayan rati talaga na mata, me biukina. The salve that will open their eyes to see spiritually. Lisa o tinanong na bosa. Sangay tuno ko mengay tini no nongo bolang go verto melete sia, tukuno verto. I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and be with him. I will come in to give him riches. I will come in to give him clothes to cover his nakedness. And I will come in to give him the salve, to open his eyes to heavenly things that God has prepared for us. And ang buong ni Kuya, tiniya na nandaloto na buong ni Kuya, au sureti ka naman da masulaki ka na. Sureti ka naman da lesu na nanda babakoso, menda masulaki ka na babakoso. Merau ni raya na matanda. And ay tuba-tuba era sa tuba na tumay na lotu. Era sa raya na nanda toso. Au talita ka sa nga na nanda logo ni lotu. Nanonda logo ni lotu, God. The greatest, best of all is God is with us. Menda raya de tiko ya na bingo na kede. Nanonda kuila ni lotu. Wisile, ibiti. Menda raya de tiko na kaluwe tiko. E na bingo na kede nga. Menda kuni rere. Wala na laban, lebu na ko e tiko pati kanda, may beira. Kaya nakatuko na ilay sa buwan na non daw ni Benga Rabi. Do not be afraid. For those who are with us are more than those who are with them. We have power to defeat. We have power to conquer. We have power to move these next 50 years. What haba? And singing day. And the same matambo ko tunga na bika ni burburongo. Men tama ngai kenda tu en ben ka ni burburongo. O bang about tabi bosa chuna kalobe kenda. And the baka bin na kabir na bilutang ni lotu. Ni rasaraya ni liu. Meron biltamay na pilas. Tinkaru nandu, menta raida tiko, menta lako tiko. Sangay wo kenda. Menta masulagi kenda. Me avayan rati na matanda. Menta rauni raida na bikaba kalo malangi. Sabi na kata na lotu, kina londa bula ya ndundo, me rauni. Yado na loma ni kalo, na loma ni panuongo viti. Me rauni, yado mai na londa, viva kalo ngatang ni kalo, kina loma ni panuongo viti. The blind cannot lead the blind, for they will fall in the ditch. Tarong ikan dan singa ni Kuya. Singa nilo tu arang batong tuanga, iko nga batagi ko. Mendakila,
that we may know the riches, the hope that is in the hope of his calling. His incomparable great power that he has given for us. Kenda yandun dua, lomini nonda, tambadaka, lomini nonda wase, kaya dhobasana lomini nonda lutu. Ena singa ni kuah, santambe chiko na linga matau ni kalau, na nonda turang o Jisu Kristo. Me masulaki kenda merau ni yado. Na ngauna, na vika kede na lako mai mera dhuba na eba Jisu. Sana ngai lesu talo mo kaya. Ma mai koti kenda kina vanua tali taka sabang taka be hira kede ka sabang boti kaya. Vanua ni baka dengu, enda na tiko baka dengu na Kristo, enda na tiko mahau ena bengo na keda. Na kalau me baka longa taka na nondo lotu sile biti. Menda kuwa ni rere. Menda toso ena lako bo. Nonda be tokoni, nonda be masulaki. Au pavina nonda punauna tatalang kasi sube na singa moniti. Au dua bate ke koya na ena ngauna rende ado bana lotu. Dua na ngauna au kaya payang rati na matanda. Dua na ngauna au taletaka ni santu na ngauni ni masu. Doon ang ngaw na pinakanya, o yan na, gas ni loto, era sa, wait, salataki. Menda tiko malua, kahiya na masu. Doon ang ngaw na pinakanya, masu kina, kanda baka buwi takatali nung ngaw na patikin na klow. Baka buwi takatali na nung toso. And the same nikilan ng balet na daba. Yado beken na nakakitang ko. Yaw kila. Baka salataki kenda na klow. May hawan in doon na raibo. Me hau ni wan andra na matanda. Me hau ni tuna tosobo. Me hawa. Ni whaka dere na kalo na lomani nonda lotu. Me hau ni maroroi na kalo nonda lotu. Ka me hado na sautu ki na lomani ponu ongo biti. Ena bengo na kinanga. Daba binak kalau itu medingo mikenda tu no kaya usa tu da tu na katumba katuki kaya nga sando lava au na duriani au na kana bate ke kaya bate ke au na vika kede nongu sana nona na vika kede au paho taka tu me baletia au sana sulibe elenda enda sa tiko bate ke na Kristo ni bengo na kena. Taho be kenda ni singa ni kuah. Da lesu tale kina nonda be vanua enda lako mai kina. Kere na kalau me vain rata na matanda. Membaleta na tos ni lomi nonda koro, nonda vanua. Nonda be tamba daka, nonda be wase. Kaya na lomi ni kalau na lomi ni viti todo. Me baka saya da cuma lomi lang. E wa kalau ngata na kalau na nona bose na bong ni kuah. Kanimbula kina nonda toso kiliu, menda maro eno na bosa, merau ni vina rama, kino na toso, eno pengoni kina. Oke, menda sadu busome na masu. Ke mami ba bibina na kaloni ki mami, pengoda tiko na numuni bosa eno bong ni kuah. Kabaya rati na matana, o koe na daw ni bengar, ke mami bong bauta, ke mami numuni daw ni bengar. Ke mami kere mo ni ba rati na matai ke mami. Me ke mami raida na vikal baka lomalang. Me hawani adona lo mamuni me baka saya da cuma lo malang. Ena bingo na kita kan. Tuhan ke mami masula kana, ke mami liu ni lotu. O ira kede rabe to koni mai. Me ado masaro koya, lai sare na lo mani lotu sile eviti Tuhan. Na vika kede koni savaro taka ke mami baka binaka kina. Ke mami na lako tinga na lo mani baka bauta Tuhan, ke mami baka bauta uni savaro taka na vika binaka kede ngami ambaleta na lotu sile eviti. Ke mami sadi ngo ama ke mami sana toso ya ni na lo mani baka bauta. Na lako ya ni bongo. Na no mani yalo tambu. Na dengo ba chiko na ni mami ndrua.
Na toso ngo turang. Esa na yado chunga na lo mami ni na bengo na ketenga. Ke mami na senga ni re ni ke mami banga bauta. Ni lebu dake. Ko sa tiko batike ke mami. Mai beto. Ko na ni mami masu ni banga bimna. Mai malata na no ni boss. Jisu ne ni mami turanga. Kan ni mami bangula. Amen. Amen. Sabo binibinagan na buni boss ni Klo sa arong weekend na kabindinday. Serle buni gandonan raw Dios nga bulga walu. Mesa tinikina na nondoloto na bongonggo. Mesa kere surat sa tiko na ililu ni nondoloto turang nga silebo. Meron kami tini weekend na mas ni babaklong. At sa surat ni babakoso menda tudake menda lang atapat na serle buni gandon raw Dios nga bulga walu. Menon da ser ni su. Kemunisa kana kelumbula ni bobuli digi mami me ke memi reida na beka ke memi sanga ni rauni reida na mata watamat ke memi sa chikonga ay nandono burubura kanto lo reikina katareikina na beka bagayang wa buli digi mami salib na ngauna sambu awan na matay ki mami me ke memi reida ni na beka ni barau tagatuna klo ki beki mami anomni lotu ke na beka ke vero politiki mami wa politiki mami talenga me ke mami kila anomni langi na sianga ni na rei rawa na mata mata me ke mami kunea de ni savaro tigi mami me ke mami na drumani na langi ba kelo me ngai mata ta ke na lotu esele na ila ko ela ko pochi na turang
ni ba mataraita kana lutunggo. Rao ani na reida beka ko ni warutak. Rao talangani na kerecho ko beke muni na ilumu ni mata may lumalangi. Na matambo ko memsa duruma boli na bingauna. Sui kena na matay ke mami. Ke me reidi ke muni bo binaka. Unisa kalo binaka. Unisa kalo lib. Unisa kalo ndaw loloma. Binaka bo lib na kalo. Beka memsa ni rao ni reidi tu beke muni. O mataraita talangana ni mamiwanua. Anangauna ni boleng-boleng ko. Meke mamirai batatiko. Meke mamirai na beka ni baro tagatuna kalo. Ana bura-bura binaka ka kuni sasulia ki beke mami. Na panua na mata ni tu na lotu. Meke mamisa rei batatiko na kalo. Ana rei na beka kuni savunia ki beke mami. Sakerecho kina na numani bagadeng. Na lolomay Jesu Kristo. Na bebande taki na bebakalong at taki ni alomuni na alatam. Sa tiko yan dundua sarge ki mami. Tiko kinalutuwe sile. E na mataw binakag memsamay wadabaren dinday. Tiko kira na kay ki mami kem sa dabutira o titiko. Na kaben dinday. Biti. Na bese burbura. Kakwasarangan mundo. Amen. Saboleu. Pero rinda besuga na bugin na inday kami na turang na marama. Saya do tigo mai na nondo bulangi. Na mai tigo patrikan na mbos kubiti na lomo ni bango. Bugin na inday sanda ko binang ni sa tigo patrikan na italtala Dennis Crowa na chairman ni United Aboriginal Island Congress of the United Church of Australia. Karena may tiyo ka ng bosen sa mga binibilangan sa tiyo ka rapat ng ikan na ng bugin kuwa. Ay ato may na kabin kuwa, ay ato saramay na ng luto ng bugin din tayo. O kaya may taura pang lakalakang nga ng ngauna may kinta magira ay nanon da may sota raw tiyo ka na kabin kuwa. Reverend Dennis Crowa, it is indeed a pleasure to have you tonight. And we thank you for availing yourself to be with us in this conference, annual conference that is coming next week. Indeed, you are God's blessing to us. Your presence is very valuable. And we hope that we will exchange through the week, and definitely we will enjoy our stay together, especially
for a fruitful conference next week. We are looking forward for your contribution, and we are looking forward for your ministry too. And we know we will have a dialogue over the week for some appointment in Australia. And we hope that something substantial will come out in our discussion. Thank you very much. Nak. Da kita bagiran nanda pasau-sau. Nanda kita bagiran batani nambung kuah. Nasa olive. Nanda marau ni nda sabang da barin tu na madau binak. Madau totoka. Obi abo binak tagirto na andau ni misini. Chone watanum matatim gima mi marau olive na totoka ni wako itutuku kena biru di bobina kana loma ni madongo eno nonda solie o di bina tak o lebu na ngumatua kena ngarabi tu misini me kakuni lenga nonda bitartara na bosa eno loma ni madongo sabo bina tak o lebu sara va klo atara klo na no mu tambana toso tu ngakiliu me lebu na vikatale roati eno no mu ni tambana ni Waitartara and Mishini do Wagataki. And Bogandai and Marau and the Bobinak Sara lives no nonda. Na Matasera ni Velotu and Chechuin. Thank you so much for your availing yourself tonight in our singing and our participation in the service tonight. We definitely pray that God will richly bless you and the ministry of the Churchwood Church in Suba. And God's blessing be upon you as you venture into the future tonight. Now boleh santa boleh binakatakan, now boleh binakatakan raw ital tala, raw bagay na kabin kuha. Ital tala, gasya ni waswaso korutuma. Reverend Chochi Taito, watakin na italtala may na tamatanda ko nawere. Kabili utang iti ko bekan na nabagong kuhan. Saba mo na waliw na nabagong kuha. Dua nga na reminder, bekim do keda na nabagatikori ni mataka. Nabagatikori ni mataka. Ubi ada butangan, au kereti ko bang bimbi menda swata may wala may ra, matubarauta ka na nanda wakatikori na rauta tikomba na bima manualu jaron dalag sota rawa mendarida na itabi na nanda dagalebe na briefing ni nanda wakatikori na signi matak usaba ko no inituan ninda na sota mayra na signi matak na walu bima manualu karon da sana sota mendabarota ikantakin sana worship sarwa bima manualu gina diwa nanda sa tuwi kaya na tinin na kaloko na lotu kan sa ano itakan ninda na so taraw may kaya bikim do kaya na bunibola ni bitaman kaya na bagatikur kaya dito na madongo na buo kaya dito kaya na sa ano itakan ninda na so takan da baro takaraw na nanda bagatikur yan na siya ni matak kasi mga na itutuk kaya ito talisyon itutuk pero ito na tambanan ni bakaw itutuk may kadibayan. Demani na raiwa kreamo lamat mai makacuy dorka onde bikino no bebu demani yo cuy dor mo kreamo wal mai o mai krecu no bebu kana dorka